Aduh, wih, Cor. Oh, mantap. Wih, masih hidup nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat walafiat dan semoga serta dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, teman-teman ya. Oke, teman-teman, berjumpa kembali bersama saya Jejak Camping Sumatera. Kita kembali lagi camping di pinggiran sungai, serter di atas air ya. Kita kembali lagi ke serter kita yang kemarin-kemarin itu ya, teman-teman ya. Karena serter ini kemarin kita ketinggalan beras ya teman-teman. Nah, lucu ya teman-teman ya. Jadi untuk camping kali ini kita tidak ketinggalan beras ya teman-teman. Kita sudah sediakan dan mungkin kita akan bermalam lagi di serter ini teman-teman ya. Oke teman-teman. Mungkin serter ini kita rubah sedikit teman-teman ya. Kemarin serter ini atapnya seperti ini. Nanti kita buatkan seperti ini teman-teman ya. Dan kita buatkan juga pagernya nanti dan atapnya sampai di sini. Jadi jika nanti hari hujan kita tidak kebasahan untuk di terasnya teman-teman ya. Oke, mungkin itu saja penjelasan dari saya teman-teman. Tidak lupa juga saya ucapkan banyak ribuan terima kasih bagi para teman-teman semuanya yang sudah mensupport channel saya Jejak Camping Sumatera ya. Jangan lupa dibantu dukung terus channel saya dengan cara dibantu subscribe, like, komen, dan di-share juga ke teman-teman. Mungkin itu saja untuk penjelasan dari saya. Simak terus untuk keseruan camping kita di episode kali ini teman-teman.
jaring kita sudah kita pasang 3 ekor. Semoga kita dapat untuk makan malam ini ya. 2 jaring di sini dan di dekat starter 1 jaring ya. Semoga kita dapat. Aduh, dapat teman-teman. Ada beberapa ekor. Kita ambil. Kita pasang tajur nanti teman-teman. Nanti kita pasang tajur. Semoga dapat. Dapat dari dekat kita teman-teman. Kita umpan tajur ya. Kita umpan ke tajur nanti teman-teman. Kita beberapa ekor teman-teman. Aduh. Nah ini ada lagi satu. Kita pasang tajur. Lumayan 4 ekor. Nah ini untuk umpan tajur teman-teman. Nanti kita coba pasang tajur, siapa tahu ada support yang luar biasa ya. Oke, kita siapkan tajurnya dulu teman-teman. Semoga dapat. Tajur 4 ekor teman-teman. Kita pasang. Yang bagus teman-teman. Habis pasang tajur, kita masak nasi ya. Sudah sore. Nah, di sini lebih bagus teman-teman.
Ini tempatnya mantap sekali teman-teman. Nah, kita pasang ya di sini. Kita pasang di sini. Oke teman-teman, tajur kita sudah terpasang. Semoga ada rezeki untuk makan malam kita malam ini ya. Ini umpannya. Dan kita kembali ke starter kita. Kita masak nasi ya teman-teman. Ini bumbunya teman-teman. Tomat, serai, cabai. Ini gula kopi untuk kopi malam ini. Dan beras, tidak ketinggalan lagi beras kita ya. Jadi kita masak dulu. Wah.
rencananya kita bikin gulai teman-teman ya. Semoga jaring dan tajur kita ada rezeki pada hari ini teman-teman ya. Ini bumbunya sudah kita sediakan, tinggal kita tunggu nasi matang. Setelah itu kita angkat jaring dan angkat tajur kita teman-teman ya. Nasi sudah matang teman-teman, alhamdulillah. Nih, sudah matang sekali. Tinggal kita angkat jaring dan angkat tajur kita ya. Semoga ada rezeki. Langsung kita bikin lauk ya. Nah. Oke teman-teman, agak malam sedikit nih, kita sekalian mandi, lihat tajur sama jaring kita, semoga ada rezeki teman-teman ya. Rezeki ya teman-teman. Aduh, tajur nggak kena ini satu. Kita angkat saja teman-teman. Jadi buat daun, aduh, lumayan teman-teman. Aduh, lumayan. Jangan gila kita. Tuh teman-teman, lumayan teman-teman. 3 jaring kita pasang tadi, ini baru satu teman-teman. Lumayan. Alhamdulillah teman-teman, baru 1 jaring kita. Dan ini taruh dulu sini ya teman-teman. Kita lihat jaring yang lain sama tajur. Ini tajur kita teman. Masih ada umpannya. Jaring aja. Teman. Kita langsung angkat saja. Sabar ini. Dapat teman-teman. Lumayan. Lumayan teman-teman. Ini jaring kedua. Alhamdulillah. Dalam wih. Ini jaring kedua. Wih, jatuh lepas. Lumayan lah. Jaring kedua. Lain. Aduh, nggak dapat. Jadi sambar ini teman-teman, udah mati umpannya. Lanjut kita lihat jaring. Ini jaring yang ketiga teman-teman. Gacor. Mantap. Ini jaring ketiganya. Teman-teman, jaring yang ketiga. Tinggal 1 tajur lagi teman-teman. Kita lihat. Teman-teman. Cepat. Alhamdulillah teman-teman. Alhamdulillah teman-teman. Ikan toman babon teman-teman. Alhamdulillah ada rezeki kita hari ini teman-teman ya. Oke, jaring kita juga mantap, tajur juga kita dapat 1 teman-teman ya. Toman teman-teman. Aduh, wih, galak teman-teman. Alhamdulillah sudah teman-teman, kita angkat. Babon. Toman babon teman-teman. Alhamdulillah. 3 jaring teman-teman, 1 tajur. Inilah teman-teman hasil kita, jaring 3 biji dan kena tajur 1 ikan toman. Aduh, masih galak teman-teman ikannya teman-teman, banyak sekali teman-teman. Alhamdulillah ada rezeki kita ya. Oke teman-teman, kita langsung masak ya. Ini dulu teman-teman.
Teman, sudah masak. Nasi kita sudah matang. Malaman kita masak ikan yang kena jaring saja teman-teman ya. Ini kita masak dulu. Gulai. Hmm. Terakhir makan teman-teman. Tetap kosong nasinya. Tapi enak ini dikasih kuah. Nih. Aromanya mantap sekali gulai kita. Bumbunya banyak, pedas. Makan teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Makan.
banyak ini, 3 lagi. Alhamdulillah selesai juga teman-teman. Aduh, aduh, aduh. Wih, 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 wih. Masih hidup nih. Aduh, diam, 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 diam bosku. Jangan bergerak-gerak. Begitulah. Selesai. Bereskan jaring dulu. Kita tidur teman-teman. Sudah malam. Kan penuh ini. Banyak sekali kena jaring dan kena tajur kita ikan tom. Lumayan ini masih hidup. Nah, kita simpan. Besok kita bawa pulang teman-teman ya. Oke teman-teman, mungkin kita istirahat ya teman-teman. Sudah capek juga, sudah lelah kita, sudah malam juga teman-teman. Sebelumnya saya ucapkan banyak ribuan terima kasih ya bagi teman-teman yang sudah selalu support channel saya sejak camping Sumatera teman-teman ya. Dan tidak lupa juga saya doakan semoga rezekinya tambah lancar, dimurahkan segala urusannya teman-teman. Amin ya teman-teman. Oke teman-teman ya, mungkin itu saja. Jangan lupa dibantu-bantu tekan-tekan tombol like, subscribe, dan diberikan komen, share juga ke teman-temannya, bunyikan tanda loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan notifikasi setiap video-video keseruan kita yang selanjutnya teman-teman ya. Oke teman-teman, itu saja, kita istirahat ya. Aduh. Oke teman-teman, kita tidur ya. Bismillahirrahmanirrahim.